Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar marguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lof Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yeqsur aqdui-euq gharduq kamq shir-euq-aq, aqdui-euq iqbax tsiqshawr-eu gharduq kamq shir-euq mae. Aqyawf yawmuiq yawshawr jawrduq-anr urler ngae, cifmyaef khawr-eu mawrner mawryaq-euq siqyur-awr urler-euq maqngeur-a. Aqyawf aqyawf-euq siqyur-awr urler-euq mirnae, aqdui mqmaq maqbyav yarzir kakhof-eu jeq yani aqyawf janr-euq mae. Cifmyaef khawr-eu mawrner mawrgawv-euq siq maqaer, mawrner mawrkhar lawrnaeq-eu laekur maqaer, yanrpaw maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq-anr byavsaeq naeq ngae, shiqshaq jir paw muiqlar shawrlarni janrnya nar, Kali-euq siq khoernav maqtser arnavni par janrnya dzaeq-eu. Aqyawf-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, marbyawf tiqpawf-iq maqbaw-eu aqyawf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mae. Aqyawf-euq siq-aq, aqdui-euq siqnya-eu nuima lafkhoer anr-eu banq-eu muv-eu deuq-anr tsiqshawr naeq-awr, daefluf-eu Miqyaer-euq gharduq mrnya sharnya ni janrnaeq laf-euq mae. Aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-eu laer, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr mqmaq maqbyav yarzir yif-eu gharduq tiqpov taef-aer lawrnaeq-eu jeq lawr-euq mae. Miqyaer-euq baoq nae aqyawf-anr bi ghofdaef lar-awr, Miqyaer aqyawf-anr mq khoertav aqyawf-euq armar paw binuir-euq mae. Kali-aq, uvlanr-eu deuq-euq khoertav, baoq huiq-eu deuq-euq khoertav, ghaqkhav-eu deuq-euq khoertav, sanqpaq dawqtawvluf-eu khoertav, tsawrmyanr kharmyanr taq-euq dawqtawvluf-eu khoertav, heuzir lafkhoer khawf, aqkar karzir lafkhoer khawf, huiqdui manrdui dui-eu mae. Yeqsur Kali-aq, mq-anr ghofdav ler-awr nae, Miqyaer-euq armar paw nuirluf mae. Mqtav ghaqkhaer deuq, uvlanr-eu deuq, baoq huiq-eu deuq, aqyawf-euq lafov jawrluf mae. Maqlaqkir saqdaer pirma-euq jeqzaq of-eu lof-aer, mqmaq maqbyav yarzir pirma pyeuf-awr, aqdui-euq gharduq khoergar jeqhuq urler-euq mae. Teumirnae, aqdui yashir taef-a laer aqsurghaq yarkhaq darnya-eu, kamq shir-euq ghaq Yeqsur Kali mae. Aqyawf kamq shir-euq taef-aer maqngeur-a. Aqyawf ghofdaef lar-awr, Miqyaer-euq armar paw nuir-awr nae, aqdui-euq gharduq sharluf mae. Aqjeq mirnae aernar, marmar ni ghae-eu jeq maqngeur-aer, khoer-euq arbar narsmr loni taef-aer pyeuf-eu tsawrhaqzaq nae janr taq-euq muiq-eu shawr-eu jawrduq-anr Kali urler-euq maqngeur-a. Marmar ni mq khoertav aqyawf le ur-awr, khoergar aqdui-euq danyar Miqyaer-euq maeqshi aqyawf lekeuv-euq mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aer-eu ma. Ngar ghofler-eu-aq, nawmaf-euq gharduq muiqdzaeq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar maqghofler nar, cawba-eu ghaq nawmaf jawrgar maqoe nya-a. Ngar ghofler nar, cawba-eu ghaq-anr khaerghae lef ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, aqyawf-euq Aqda pyeuf-eu Miqyaer-euq armar paw aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr keuvnaeq-awr, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq jav-eu lof-aer, Yawsanr Miqyaer bi oe-awr ya-euq mae. Nymq-mr nawmaf yagaq yamawr-eu heu-aq, aqyawf nae Yawsanr Miqyaer saevdav naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 8 khawr 11, yawhuiq 4 yawnyir 8 khawr 11-anr keuvni hawsher. Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq jav-eu mae. Aqyawf yawgor-anr davler ngae, tsawrhaq ghawqmyani nyaefghae-awr, mirtsaq tsawrhaqzaq-anr lafsawq bifnaeq-eu mae. Aqyawf davler-eu laer aer-eu khoer-aq, aqjeq-anr aermawf-eu nga laer aernar, aqyawf-aq, yawbae mirtsaq heu-euq nafdui dui-eu tsanr-anr aqyawf oeka-eu mae. Yaqkale-euq ghaq khawr-eu, mqmir dawqtawvluf-anr jawrbyan jir-eu gharduq, mqle dzeur gar keuvni ghofdav ler-eu ghaq aqyawf tiq ghaq mae. Mirtsaqzaq-anr lafsawq bif-eu ghaq aqyawf mae. Tiqpav na deuq-anr ghaqkhaer bigeuf-awr, tiqpav na deuq-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq bigeuf-eu gharduq maqaer, tiqpav na deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu tsawrhaq bigeuf-eu gharduq maqaer, tiqpav na deuq-anr Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu saqlaq bigeuf-eu gharduq maqaer, maeq-eu tsov-eu saqlaq bigeuf-eu gharduq maqaer, aqyawf lafsawq bif-eu mae. Aqyawf yawgor-anr davler ngae, tsawrhaq ghawqmyani-anr nyaef ghae-awr lafsawq bif-eu heugar aermawf-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf nuima saqyan taqmr. Miqyaer-anr jan-awr ngaq-anr khawf jan-awq. Ngaq Da-euq nymr-anr jawrkhar yaganq mae. Ngar nawmaf-euq gharduq jawqya lavsav ler ma. Jawrkhar maqya lawnmr-aq, maqya laer ngar dawrcoeni aer ma laer aernaeq-eu mae. Aqyawfmaf aqyawf mq-anr ghofdav ler gar hawhaw-aer jawrluf ngae, maeqtsoeq pyurdeuq ni dmluf-eu tsawrhaq nyiq ghaq aqyawfmaf-euq dawqpae ja pyuq ni yawf ler-awr, aqyawfnyaf aer-eu, Gaqliqlaer tsawrhaq deuq-or, aqjeq mirnae nawmaf heugar yawf-awr mq-anr hawhaw-aer jawr te. Nawmaf-euq maeqshi nae mq-anr ciqkhof davlef-eu Yeqsur heughaq, nawmaf-euq maeqshi nae khar ghofdav ler-eu lof-aer tiqpov par ghof ka ler mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, aqdui-euq danyar, aqdui-euq maeqhu nae muiq-eu shawr-eu jawrduq-anr aqyawf jeqhuq le ur-euq mae. Maqlaqkir Saqdaer nae tawqdzeur yaf-euq gar-anr tawq-eu mqmaq maqbyav zarzir pirma yawhuiq ghaq pyeuflar-euq mae. Pirma yawhuiq ghaq taef-aer saeqghawv lafkhoer lawv-anr ya urler-awr, tiqkhof tiqpov taef-aer ya urler-eu mae. Pirma yawhuiq khoerghaq khoerlof-aer urler ngae, yawqha-euq iqbax gharduq maqaer, tsawrhaqzaq deuq nae iqbax mae laer maqsiq nya-aer mrlaeq-eu iqbax gharduq maqaer, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu gharduq siq ya yur anr ghae-eu mae. Saeqghawv lafnyir paw khoergar kharjav khoerkeuvni, muiqdui shawr duidui-eu jawrduq khoertsanr-anr urler-eu garma maqpan lar-aq siq laer, uqduq tanq-eu jawrduq khoertsanr-euq yansanrkhof-anr tafler-awr, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Heu-aq, nymq-mr-euq aryamq heu-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-anr damqnaeq-eu jeq hawr-eu jeqzaq saef-awr lawr-eu saer-eu jeq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq-euq nuima muiqlar shawrlarni maqmr byan naeq nya-a laer aermawf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, heudeuq-aq, jaq-eu dawr-eu jeq hawr-eu muiqlar shawrlarni mr-eu yansanrkhof deuq-anr taef-aer taf-eu mae. Heudeuq-aq, Miqyaer yanr yawshuif maqlavpar khoerkeuvni taef-aer geufnya-eu lafnyir paw taef-aer tafler-eu yansanrkhof pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Kali-aq, nymq-mr heugar keuvle taq-euq yawmuiq jeq heudeuq-anr bifnaeq laf-eu pirma yawhuiq ghaq lof-aer oekeuv taq-euq mae. Aqyawf gar mrluf-eu saeqghawv-aq, muiqdzaeq byandzaeq-eu mae. Saeqghawv khoer-aq, tsawrhaqzaq nae ghawv-euq saeqghawv maqngeur-eu uqtaf, baetaq-euq mirtsaq tanqkhawr heu-anr taf-eu saeqghawv maqngeur-a. Yeqsur saeqghawv khoer-anr urler-awr, muiqdui shawr duidui-eu jawrduq-anr mqmaq maqbyav zarzir gharduq tiqpov urler ngae, cifmyaef khawr-eu mawrner-euq siq yur-anr ghae-awr lawrler-euq maqngeur-a. Aqyawf-euq siq yur-anr ghae-awr, mqmaq maqbyav zarzir kakhof-eu jeq-anr aqdui yanya ni lawrler-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr aqdui-euq gharduq shirdan lawrdan ghaq-awr, ghofdaef lar ghaq-awr, mq khoertav-anr ghofdav ler-awr, Miqyaer-euq armar pawpav nuir-awr, aqyawf tiqpov parya kale-eu arnan-anr dawqdawq-aer jawrluf mae. Yeqsur marmar ni tiqpov parya kale mae. Aerkhawf, aqgeu nan aqgeu yamq-anr yaf kale-eu laer tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Maqtaeq yawhuiq 24 yawnyir 36, yawhuiq 24 yawnyir 36 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq khawf maqsiq nya, mqtav ghaqkhaer deuq khawf maqsiq nya-a. Aqyawf nae noeqcaev taq-euq arnan aryamq Miqyaer aqyawf tiq ghaq taef-aer siqnya-eu mae. Arnan aryamq khoer aqgeu nan aqgeu yamq-anr tsaqlar-eu laer aqdui maqsiq nya-eu mirnae, Miqyaer-euq zaqdeuq-or, Yeqsur Kali-anr jan-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawganr ganr-aer daef-awr, yawbeur beur-aer, yawyor yor-aer jawr-awq. Nawq-anr sheuqkhof laf le-eu arnan tiqnan keuvle taef-a. Iqbax noeqpov-awr, Miqyaer jawrpaw ghofkhof lar-awq. 2 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 12, yawhuiq 3 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, mq dawqtawvluf puivbyov jir-awr, nanrma bala aqguir dawqtawvluf guirbyov jir-eu arnan pyeuf-eu, Miqyaer-euq arnan khoernan yawkawr-aer keuvle ni, aqdui dawqluf-eu-aq, khoerlof-aer daef-eu tsaq mae. Yawqjeq navluf yawshuif par-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr ghoe-awr, yawqjeq navluf yawshuif beqpar jir-eu aryamq maqkeuv lar khoerkeuvni, aqyawf mq khoertav jawr tawq-eu mae. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf, peuq-ir cawv-ir-eu jeq-euq baoq uqmov yaqkhav maqya geuf ni pyeuf-ir-awr, Miqyaer-euq zaqdeuq naeq-aer tiqkawv lof-aer yawshaef khanqsaer huiq-eu buq-ir lawr-ir-eu jeq-anr ya-eu arnan keuvle taef-a. Lafsawq khoer-aq, aqdui-euq gharduq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Kali-anr jan-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, arsaq saq-eu arnan aryamq-anr panmaeq naeqle-eu laer laeqhmq taq-euq kakhof-eu jeq-anr yanya ni, Miqyaer-euq baoq nae khanqlanr taq-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Lawqhaw-eu ghawqmya jeq-anr yadaq-euq baqdanae, nymq-mr tiqkhaeq lafkhoer aqdui yanoeq shaq khawf, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq khoer-anr laqkhaq caer-awq. Lawqhaw-eu khoer-aq, aqdui-euq jan-eu jeq marjawv ni ghae-eu garkawv bisiq duq lar-eu gharduq mae. Lavpiq lavbyov-eu jeq pyeuf-eu shuir-anr khawf, miqdzaq nae ya lawqhaw-eu-aq, shuirnav maqtser poeqdui lawqdui dui-eu aqdui-euq jan-eu jeq-anr khawf yabi lawqhaw taef-a. Khoernar, Yeqsur Kali-anr byacaevni yamawr ngae nan, Miqyaer aqdui-anr jaceuq naeqlaf-awr, yawshaef khanqsaer biya-eu uqtaf, ciqhuiq ciqmanr naeqlaf taef-a. Aqdui-euq huiqdui dui-eu Miqyaer hawr-eu, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-euq yawshaef khanqsaer dovle-eu arnan khoernan-anr noeqtmq-awr dawq-eu gharduq maeqnaeq laf-eu mae. Aqyawf aqdui-anr maqmuiq maqjaq-eu jeq dawqtawvluf lafkhoer nae kakhof-awr, aqyawf-anr taef-aer taf-eu muiq-eu shawr-eu tsawrhaq khawr-eu, yawmuiq jeq mrmawf-eu nuima anr-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq, aqyawf-euq ghawrmawr aqdui-anr bifnaeq laf-eu mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar ngae nan, aqdui-anr iqbax taqkhar maqbi ya-eu gharduq, arsaq saq ngae keuvni aqyawf aqdui-anr jan-eu lafkhoer yiflar taef-a. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae aertaq-euq, Daqyeqlar yawhuiq 7 yawnyir 13, yawhuiq 7 yawnyir 13 lafkhoer Daqyeqlar aer-eu, uqcif paw ngar yawsanr lafkhoer khoerlof-aer yamawr luf ngae, ngar tsawrhaq-anr dur-eu tiq ghaq-anr mawr-euq ma. Aqyawf-euq tiqjawq mqdmr canlanr taq-awr oe-awr, mqbymq mirbymq bymq ngae nae jawrluf-eu ghaq-euq maeqshi yawf ler-euq mae. Mirtsaq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf khawr-eu mirkhanq dawqtawvluf, aqyawf-euq lafov bijawr-eu gharduq uvlanr-eu baoq khawr-eu, mirkhanq dawqtawvluf maqaer, taqhuiq taqmanr-eu jeq khawr-eu yawshaef khanqsaer dawqtawvluf maqaer, aqyawf-anr bif-eu mae. Aqyawf uvlanr-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir yif-awr, aqyawf-euq mirkhanq tiqjawr-iq maqcawv-ir-a laer aer-eu mae. Aqdaq-anr nae cuif gui ka lef ngae, siq cuif tiq cuif-anr jawr dzeur yaf-euq Irnawv laer kur-eu ghaq nae, aqyawfmaf-euq garkawv heulof-aer ngaeqdan taq yaf-eu jav-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, muiq-eu shawr-eu mqtav ghaqkhaer armuir arsaer ghaq naeq-aer oe taef-a. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr yarkhaq dar-eu laer oe taef-a. Miqyaer-anr yawzeu maqbaw ni mrtaq shartaq-eu jeq-anr maqaer, iqbax zaqdeuq nae Miqyaer-anr yawzeu maqbaw ni ngaeqdoer aerdoer-euq mirnae maqaer, aqyawfmaf-anr khaeqnaeq khavnaeq taef-a. Tsawrhaqzaq-euq zaqyo mqtav ghaqkhaer deuq sheuq-awr, sanqpaq lof-aer yaqle ngae, aqyawf-euq dzoeqdzaq nuirmanq khoertav nuirle taef-a. Teungae, mirtsaq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf aqyawf-euq maeqshi bi uiqlar jir-awr yarkhaq dar-eu mae. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 3, yawhuiq 14 yawnyir 3 lafkhoer, Yeqsur heulof-aer aertaq yaf-eu jav-eu mae. Ngar jawryar lavsavler ghaq ngae, nawmaf-anr par sheuqlaf le-awr, ngaq naeq-aer bijawr lar ma laer aertaq yaf-awr ghofdav ler-euq mae. Teumirnae, aryamq tsaqlar ngae, aqyawf mqtav ghaqkhaer deuq sheuq-awr yaf kale-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq saflar ghaq byan-eu aryamq Sanqpaq Miqyaer bifnaeq le-awr, aqdui gharduq Miqyaer nae tserdov taq-euq Kali pyeuf-eu Yeqsur-anr aqyawf pyaeq gha lef taef-a. Aerkhawf, nymq-mr aryamq maqkeuv lar-euq siq khoer-aq, aqyawf Miqyaer-euq armar paw jawr tawqluf mae. Teumirnae, nawq-anr biftaq-euq dawqdeuq-anr narhaq geuf-awr, Sanqpaq Yeqsur oe-eu arnan-anr keuvni zifdan ni nyaeftaeq taq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aqgeu ngae nan oe-eu laer tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq zaqdeuq-or, jan-eu Kalizaq deuq-or, yawyor yor laer, yawbeur beur laer jawr-awq. Nawr tiqjeq-iq maqshar noeq ni jawr ngae, aqyawf oeka nar, aryamq smq-ir nmr laer, Jarlif yawqnan navluf aqdui-anr ghaq bifnaeq luf-eu mae. Jarlif-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Miqyaer Jarlif-anr ghoe-awr, yawqnan navluf aqdui-anr ghaq bif luf mae. Teumirnae, tsawrhaq tiq ghaq nae-iq maqbi sheuqbanq ghaeni jan yif-eu lafkhoer noeqtsov taq-awr jawr tawq-awq. Ngar nawmaf-anr murcoeq aqnmr lof-aer byaerdzae yaf-eu maqngeur laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Ngar nawmaf-anr sheuqkhof le ma laer aertaq yaf-eu mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngaq siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngaq-eu dawqpae jawq nar ngaq maqguv. Ngaq noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngaq maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawq jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngaq siqnya. Aqsaq saq